Era una noche oscura y fría. Daniel bebía un café sentado en su sillón favorito en la sala de su casa. Su familia dormía y reflexionaba tantas cosas que perdió la noción del tiempo. La noche anterior había discutido con su hija de tan solo 4 años. Le había pegado. Ya eran las 3 de la mañana. Llevó su taza vacía al lavadero y abrió el refrigerador para prepararse un sándwich. Cuando cerró la puerta, vio junto a él a una figura muy conocida, pero nada apreciada. La espectral imagen le arrebató el sueño en un instante y lo miró fijamente y le dijo con voz tenue: ¿Sabes bien a qué he venido?